Hana bak geutanyoe. Awak ban ka hana bak geutanyoe, patot seumayang pih na, maksiet pih hana kureueng, Teungku. Patot, Teungku. Ban paleng-paleng hana gadoh maksiet sagai. Marilah yang pertama kali geutanyoe memuja dan memuji Allah. Selanjutnya, selawat dan saleuem mari pula geutanyoe sampaikan keharibaan Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para al dan sahabat sekalian. Yang lôn tuan muliakan Abu Imam Masjid serta seluruh pengurus masjid yang terhormat. Yang lôn tuan muliakan seluruh para hadirin sebagai jemaah pengajian tetap. Demikian pula pada seluruh unsur muspika dan badan keamanan yang telah memberi sumbangan tenaga dan pikiran sehingga keberhasilan dalam melakukan pengajian geutanyoe sehingga dengan keadaan yang lebih tertib dan aman. Teungku dan jamaah yang terhormat, cobalah geutanyoe talakukan analisa kalimat yang terdapat di dalam Al-Quran dengan kenyataan di lapangan. Yang pertama, kalimat yang terdapat di dalam Al-Quran adalah, "Innas salata tanha anil fahsya'i wal munkar." Salat salah saboh daripada ibadat wajib yang hikmah jih, apabila ibadat wajib nyan ka geulakukan lé ureuëng nyang lakukan, maka salat tersebut faidah jih, hikmah yang terkandung di dalam lakukan salat adalah jauh, terhindar, han terjadi daripada buet kesalahan dan buet hana ridha Allah. Nyoe adalah jelas lafaz yang terdapat di dalam Al-Quran. Lalu kenyataan di lapangan, kon hanya yang terjadi mengerjakan barang yang salah dan barang yang mungkar pada ureuëng-ureuëng yang hana salat, tetapi kadang-kadang bak geutanyoe yang melakukan salat juga terjadi hal tersebut. Seumayang pih na, peulanggaran pih hana kureueng. Seumayang pih na, barang nyang neutham lé Allah pih na sajan geutanyoe. Padahai di satu sisi adalah salah tanha anil fahsya'i wal munkar. Dalam hal tersebut, perlu geutanyoe menganalisa kalimat innas salata tanha. Tentu as-salatu yang pakri nyang tanha anil fahsya wal munkar. Sehingga antara isi pengertian yang terkandung di dalam ayat Al-Quran dengan peue atra nyang na terjadi di dalam kenyataan, bék sempat terjadi amburadul. Rhot keu ujong pakri, peue atra nyang neupeugah lé Allah Taala seumayang iteugah buet mungkar, kenyataan jih hana semuanya pasti. Tetapi na nyang pasti dan na pula nyang hana pasti. Lalu dalam satu saat akan timbul dan terjadilah keraguan yang bahwa meunyoe hinan hana jaminan, adak bak teumpat nyang laén neupeugah soe nyang peubuet salah neubalah ngon neuraka, soe nyang peubuet jroh neubalah ngon syeuruga pih hana teuntée jaminan cit. Karena pakon? Bisa jadi adalah apa yang diceritakan oleh Allah dalam Al-Quran dengan kenyataan di lapangan adalah berbeda. Hal tersebut, meunyoe ka troh bak tingkat nyoe, wih, weueh, nyoe adalah merupakan bungong keudéh hana gét geutanyoe ngon Allah Taala. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, dalam salat, dalam kalimat salat na dua. Yang pertama adalah kalimat salat tanha, innas salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Bak ibarat-ibarat nyang laén adalah aqimis salah. Diawali sebelum kalimat as-salati dengan kalimat aqim. Aqimis salata wa atuz zakah. Bak ibarat nyang laén, innas salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Dengan dua ayat yang berbeda. Satu ayat aqimis salah dan satu salat innas salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar, lé ureuëng-ureuëng nyang ahli dalam sisi hukum, lé ureuëng nyang ka memang leubeh mengerti di dalam sisi memberi pengertian ayat tersebut, neubagilah barang tersebut kepada dua. Yang pertama adalah na nyang kira-kira ureuëng musallin, dan na nyang kedua adalah ureuëng nyang iqamas salah. Yang kedua tersebut adalah beda dengan yang pertama, dan yang pertama beda dengan yang kedua. Meunyoe kira-kira kalimat salah min haitsu salah hana meuikat dengan aqimis salah, maka hana jeuet keu aneh nyang bahwa jatuh ureuëng salat itu dalam buet salah. Fawailul lil musallin, jelas Quran. Artinya pada satu saat ureuëng seumayang juga akan menerima risiko. Neupeugah ujong alladzi hingga akhir. Kalau demikian, di satu sisi fawailul lil musallin, di sisi lain innas salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar, ini juga seakan-akan dua ayat yang berkira-kira bertabrakan. Teungku dan jamaah yang terhormat. Lalu kemudian oleh ureuëng-ureuëng ahli sufi neupeugét dan neupeurtanggong kalimat innas salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar adalah manusia yang bukan manusia melakukan musallin dan salat, tetapi adalah salat yang tanha 'anil fahsya'i wal munkar adalah salat yang muqiminas salata, aqimis salah wa atuz zakah. Yang neupeurintah lé Tuhan adalah aqimis salah. Dan yang kedua neupeurintah atuz zakah. Lakukan salat dengan aqimis salat itu dua hal yang memang jauh perbedaan. Teungku dan sidang jamaah yang terhormat, ini adalah menurut analisa ahli-ahli sufi. Hal tersebut adalah tersirat, adalah terdapat di dalam kitab-kitab yang neukarang oleh ahli sufi. Sidang jamaah yang terhormat, pakon keu jeuet aqimis salah yang mengakibatkan adalah tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Karena meunyoe ureuëng nyang melakukan aqimis salah, menunaikan hak salat. Hak salat menunaikan adalah cara. Setiap barang nyang neupeurintah lé Tuhan na dua sisi tinjauan. Setiap barang nyang neularang lé Allah na pula dua sisi tinjauan. Tinjauan yang pertama, perintah adalah barang yang diperintah itu perintah kerja. Cara yang kedua adalah melakukan perintah-perintah cara kerja. Cara yang pertama beutôi karena dia itu amar. Cara yang kedua beutôi karena itu kaifiat. Laén maklum beutôi zat, laén beutôi kaifiat. Beutôi zat adalah sama dengan na seumayang. Beutôi kaifiat nyoe meunan geuyue seumayang. Sembahyang nyang geulakukan deungon ateueh nama seumayang, nyoe seumayang nyang lagée nyoe gohlom teuntée tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Tetapi seumayang nyang geulakukan lagée geuyue nyoe, untuk tapareksa kiban yue sama dengan adalah tergantung kiban salat, kiban kaifiat mengerjakan salat. Karena di dalam kitab geutanyoe meurunoe dua macam. Saboh macam rukun seumayang, 1, 2, 13. Saboh macam syarat seumayang, 1, 2, 6. Terkumpul 13 rukun dan enam boh syarat, dia akan wujudlah salat. Tetapi kaifiat cara dalam lakukan salat tersebut, kaifiat melakukan rukun 13 dan kaifiat melakukan syarat nyang ka tapenuhi adalah kon lagée nyan nyang seharus jih iqamah. Maka salat nyang lagée nyoe rupa, maka boleh jadi salat tersebut tidak akan terhindar daripada buet nyang terlarang dan buet nyang mungkar. Tapi salat nyang sifatnya aqimis salah pakon han jatuh kepada maksiat. Karena salat yang sifatnya dengan aqimis salah, yang pertama adalah model seumayang nyang lagée nyan. Di jih na punya hikmah yang terkandung di dalam. Terkandung di dalam salat yang sifatnya aqimis salah adalah, yang pertama, salat yang aqimis salah, dia akibat, hikmah, keuntungan, yaitu yang pertama, tuhratul lil qulub min adnasiz dzunub. Tuhratul lil qulubi min adnasil dzunub. Salat yang sifat jih aqimis salah. Yue dong nyoe meunan tadong, rukuk nyoe meunan rukuk. Segala sesuatu adalah até, nyoe meunan até. Nyoe seumayang nyang model nyoe dia akan tuhratul lil qulub. Dia menyucikan dan membersihkan até nyang kuto daripada uyub. Até nyang ka menyampu dengan dosa, itu dikira adalah dosa itu adnas. Makna adnas adalah kotoran. Makna adnas itu adalah barang yang memang hana mé takalon tabenci, barang nyang taluat. Tetapi adalah dalam pandangan hukum agama, geupeusama dosa dengan benda kuto. Harat sama, sama-sama dia adalah mencemarkan. Kuto hisi mencemarkan jasmani, kuto zunub mencemarkan rohani, kuto hisi mencemarkan khalqi, kuto adalah maknawi, dosa mencemarkan khuluqi. Artinya, kuto ngon leuhop, kuto ngon cét, kuto ngon barang kuto mencemarkan khalqi. Artinya, hana gét adalah peue nyang hana gét? Hana gét adalah model kejadian manusia. Tuboh manusia hana gét. Pakon? Meulabu ngon cét. Tuboh manusia hana gét, pakon? Meulabu ngon kuto. Tuboh manusia hana gét, pakon? Meurumpok ngon seulendé, hana gét. Nyang hana gét jih pakri adalah khalqi, bentuk jasad manusia. Tetapi adalah adnas, kotoran maksiat, kotoran dosa, pelanggaran dalam sisi agama. Adakala pelanggaran zati, adakala pelanggaran kaifiati. Dua-dua pelanggaran tersebut akan mengakibatkan juga akan kuto. Peue kuto? Kuto adalah kon lé kuto jasmani dan kon lé kuto adalah khalqi, tetapi mengakibatkan kepada kuto khuluq. Laén khalqi, laén khuluqi. Khalqi indah dalam penampilan. Khuluqi adalah indah dalam penilaian. Indah di dalam penampilan adalah khalqi. Gleh bajée, gleh tuboh, gét geusoan, tari bajée, itu indah di dalam penampilan. Tetapi hana maksiat, hana dosa, hana salah, itu adalah indah di dalam penilaian. Takalon teuk hikmah bangkit dan hikmah lahé Rasulullah. Neukirém Rasul lé Allah Subhanahu wa Taala di antara sekian banyak hikmah, bahkan kalimat tersebut neuungkapkan keudroe lé Baginda Rasul, "Bu'istu liutammima makarimal akhlak." "Bu'istu liutammima makarimal akhlak." Lôn, kheun Nabi, neukirém lé Allah Taala, neuangkat menjadi seorang rasul yang neuyue sampaikan aturan kepada segenap lapisan hamba Tuhan dan umat. Peue makna nyang yue mé? Liutammima, untuk menyempurnakan budi pekerti yang telah rusak. Jadi adalah liutammima makarimal akhlak, budak liutammima makarimal khalqi. Kon beuntuk lahé Nabi nyak tari ureuëng. Beuntuk lahé Nabi nyak teumbon ureuëng. Neukirém Nabi nyak seuhat ureuëng, kon. Tetapi neukirém lôn lé Allah Taala neupeugah untuk memperbaiki adalah khuluq. Untuk hal tersebut Baginda Nabi juga lagée nyan neukheun hikmah bangkit dan lagée nyan pula neuhayati lé Baginda Nabi sendiri. Karena di antara sekian banyak doa Rasulullah, "Allahumma kama hassanta khalqi fahassin khuluqi." "Allahumma kama hassanta khalqi fahassin khuluq." Ya Allah, lôn adalah unsur manusia nyang ka neupeugét indah di dalam penampilan ketimbang dengan makhluk nyang laén. Tapi adalah nyan droe neubri, semata-mata neubri, alhamdulillah. Nyang lôn mohon bak droeneuh peue Teungku, fahassin khuluq. Neuperbaikilah budi pekerti dan kira-kira rohani lôn. Jadi, laén indah dalam khalqi, laén pula adalah indah khuluqi. Sehingga karena indah khalqi adalah bék na kuto, dan indah khuluqi adalah bék na kira-kira jih zunub. Kalau demikian, datangnya salat adalah di antara hikmah datang salat, tuhratul lil qulub min adnasiz zunub. Ubena kesalahan nyang mengikat dengan até, ubena kesalahan kekotoran nyang mengikat dengan maksiat, datang salat tuhratul lil qulub. Dia membersihi. Pakon keu jeuet membersihi? Dikarenakan karena adalah alat nyang na di dalam, alat nyang na dalam iqamatis salah, alat nyang na dalam salah beda. Hikmah nyang na dalam salatun dan hikmah nyang na dalam iqamatis salah beda. Harus beda, Teungku. Beda salatun dan beda iqamatis salah lagée beda ie suci ngon ie suci menyucikan. Ie suci, ie u suci. Ie suci, ie tée suci. Ie suci, ie susu suci. Ie suci, ie laén nyang ka meujampu suci. Tetapi dia hanya nampak hissi. Nyang na deuh jih suci, enteuk keunong hana peue, enteuk tajieb jeuet. Tetapi kekuatan dia tidak mutahhirun. Tidak ada sanggup menghilangkan yang lain. Sehingga adalah neupeugét lé Allah Taala untuk menghilangkan hadas, untuk menghilangkan najis adalah bukan semata-mata dengan ie nyang tahirin, tetapi sanggup menghilangkan najis dan sanggup menghilangkan adalah hadas adalah kon ie tahirun, kon ie tuhrun, tetapi adalah ma'u tahirin mutahhir. Ie suci menyucikan. Suci adalah hissi, menyucikan adalah maknawi. Kalau demikian adalah tameurunoe neupeurunoe-peurunoe lé Teungku kepada geutanyoe sebagai aneuk didik neuh, ie nyang jeuet meusuci tujoh macam. Ma'us sama, ie langét, ma'ul bahar, ie laôt, ma'un nahar, ie krueng, ma'ul bi'ri, ie mon, ma'ul aini, dan mata ie dan ie embun. Tujoh macam. Artinya, Allah na neukeubah beunda nyang di dalam jih hanya lam tujoh macam ie. Lam ie rhot ujeuen di langét na neukeubah mutahhirun. Lam ie lam krueng na neukeubah mutahhirun. Ie nyang teubiet lam tanoh na neukeubah mutahhirun, walaupun ala launin yang berbeda. Bai teubiet itam, bai teubiet kuneng, bai teubiet, hana persoalan, asai bék kuneng awak peue laén. Enteuk rhot ie juga mirah, enteuk rhot ie lagée darah, ubé trôi langét aman-aman mandum. Sehingga adalah dalam ie tujoh macam nyoe na neukeubah lé Allah Taala mutahhirun. Kalau demikian geutanyoe nyang meuhadas, kalau demikian geutanyoe nyang ka keunong najih, maka sama dengan harôh tapakai kon meululu ie. Geutanyoe meuhadas tapakai ie, gadôh hadas han. Geutanyoe keunong najih, lalu tapakai ie, cék suci najih, han. Pakri cit payah tamita bék semata-mata ie, payah tamita ie tahirin mutahhirin. Ie suci peugadôh ain najih. Mutahhirun peugadôh huköm najih nangko. Nyoe cuba beujeli bacut bak tamita nangko. Ie suci peugadôh ain najih, keunong ie manok bak aki ngon ie suci, ngon peue ie suci. Artinya, ngon tacok ie taplè, ngon ie u pih gadôh ie manok nangko. Peue atra nyang ka gadôh ain. Huköm bak that mantong. Kuto ateueh lé rumoh, tacok pèl tasampôh, tacok tisu tasampôh, tacok peue laén tasampôh, taboh peuwangi, peue atra nyang ka gadôh ain. Wa amma adalah maknawiyun, huköm nyang na lam najih. Mantong utuh, pakon? Karena nyang jipeugadôh bunoe lé saboh alat bak jih sapeue sagai na nangko. Peue nyang na bak jih adalah tahirin. Mutahhir hana bak jih. Meunyoe meunan, mutahhirun kon peugadôh ie manok nangko. Mutahhirun peugadôh huköm nyang na lam ie manok. Mutahhirun kon peugadôh darah. Mutahhirun peugadôh huköm nyang na lam darah. Mutahhirun kon peugadôh iék aneuk miet. Mutahhirun peugadôh huköm nyang na lam iék nangko. Jadi meunyoe meunan adalah dalam ie tahirin mutahhirin na neukeubah. Meunyoe meunan lam salat iqamatis salah. Sidroe ureuëng nyang geulakukan salat posisinya iqamah salah. Ureuëng jroh-jroh ngon seumayang. Nyan bak ureuëng nyan nyang kira-kira jih na salatun, tetapi kon meululu salatun, droeneuh nyan iqamatis salah. Salat nyang model nyoe kheueh nyang neukheun tuhratul lil qulub min adnasiz dzunub. Seumayang geutanyoe boleh jadi nangku, hi sagai hana lé kuta nangku. Watée keunong éh manok, hi bak dapék bak aki hana lé. Hukôm bak sot nangku. Nyoe model nyoe adalah peureuséh. Lagée rumoh geutanyoe neucis di dalam menjaga rumoh, tetapi tidak bersentuhan dengan hukum. Aleue rumoh ka keunong iek neumiet, aleue rumoh ka keunong cit ban geutangen, ban moto, meunan ban Honda tapeutamong, teuka geutanyoe tacok pel, rab tasampôh. Pakon tasampôh, bék meucit, bék meuri, cit kira-kira keunong iek neumiet. Bék meuri, cit keunong ban Honda bak tapeutamong. Lalu nampak jih berkilatlah aleue. Kalau ingin peuwangi, tamah bacut teuk kira-kira nyang gét wangi. Sehingga watée takalon warna meukilat, watée takalon dia adalah wangi sudah ada. Nyan barô na adalah putra bak na bak jih. Nyoe hi sagai jroh, tetapi huköm najih mantong iduek bak sot. Geutanyoe hi ureuëng seumayang, huköm mungkar bak geutanyoe galoi thée nangku. Galoi minah peue? Galoi minah adalah adnas minaz dzunub. Pakon galoi minah adnas minaz dzunub? Karena bak geutanyoe hana mutahhirun. Karena bak geutanyoe kon muqimis shalah. Jamaah yang terhormat, takalon teuk peristiwa umpamanya hana terjadi bakri. Lagée nyan Saidina Ali keunong barang nyang memang di dalam peperangan, watée geuneuk pinah aneuëk alat panah lam tuboh, han ék pinah nangku, karena neumelawan sakét. Tetapi kiban bentuk iqamis shalah, meunyoe ingin tapinah barang nyang kana lam tuboh lôn, óh lôn seumayang teuk tapinah. Begitu saat Saidina Ali masuk dalam salat, dicabut aneuëk-aneuëk nyang na dalam kira-kira jih. Watée lheueh seumayang tanyong, ka lheueh kacok tuboh lôn nangku. Ék tateumé bak geutanyoe? Hana nangku. Hana bak geutanyoe. Awak ban ka hana bak geutanyoe, patot seumayang pih na, maksiet pih hana kureueng nangku. Patot nangku. Ban paleng-paleng hana gadoh maksiet sagai. Hana gadoh hi. Pakon hana gadoh, teutamong lé ureuëng yue bakri. Hana kuta aleue. Hana bée bak aleue, hana darah bak aleue. Tapi teupareksa jih bakri, huköm aleue karena kon nyang tukang mutahhirun peugadôh. Satu. Padit droe geutanyoe mandum. Jih bak peringkat ureuëng jih, nyoe pat geutanyoe. Man kiban teuneuk ék bak tingkat jih, nyak tateupeue mantong kira-kira bék tatakat asai seumayang jih hana maksiet. Cuma tinggai teutroh meunan pakri. Tinggai di peulaén nangku. Oh, tapeukait antara tanyoe deungon atra sama macam teuk, seumayang pih na, maksiet pih hana gadoh, neukheun teuk lé ureuëng sufi dalam kitab nangku. Allah Subhanahu wa Taala punya sifat Halim. Makna sifat Halim, sifat ék theun beungéh. Seungkira neupeujak beungéh Tuhan, ék hana soe sanggah. Tapi Allah Taala meusifat deungon theun Halim. Di geutanyoe sangat tabutuhkan kepada Halim Allah. Artinya sifat bék neupeuloloh beungéh Tuhan sangat taharap. Artinya bék neupeuleumah beungéh droeneuh. Bék neupeuleumah beungéh keu lôn, ya Tuhanku. Bék neupeuleumah beungéh keu nanggroe kamoe, ya Tuhanku. Bék neupeuleumah beungéh keu kawöm kamoe. Bék neupeuleumah beungéh keu rumoh kamoe, Tuhanku. Padahai bék neupeuleumah beungéh lé Allah Taala ateueh geutanyoe na bak dua peue, Tuhanku. Nyang peurtama, bék neupeuleumah beungéh kareuna geutanyoe tapeubuet salah. Dan nyang keudua, bék neupeuleumah beungéh kareuna tapeubuet lé geutanyoe cara jih salah. Dua ulang. Allah neupeujak beungéh watée geutanyoe dua peue, kareuna tapeubuet buet salah, droe buet salah. Tacue atra gob, tacok atra gob. Allah neupeuleumah beungéh pada geutanyoe kareuna cara jih salah. Buet hana salah nangko, cara jih salah nangko. Jadi meunyoe meunan, geukheun teuk lam kitab, beutatakot that, beubrat that taharab lé gata, Allah Taala beu-ék neutheun halim, keutimbang talakée beuneutheun halim lé Tuhan bak lheueh tapeubuet maksiet, beuraya that talakée meuáh bak Allah bék neupeujak halim, bék neupeujak beungéh Tuhan ateueh geutanyoe, lheueh tapeubuet taát nangko. Nyan aneh dalam tulisan nangko. Padahai nyan tulisan jih adalah ridallah fima amarahu wa sukhtullahi fima nahahu. Hana mangat até Allah Taala bak ujong larangan. Ridha Allah bak ujong peurintah. Di geutanyoe biasa tacok sikhan sagai. Asai nyan peurintah dapat ridha Tuhan. Sama dengan tidak mesti asai nyan peurintah tapeubuet ridha nangko. Barô meurumpok ridha fima amar, barang nyan barang neuyue, cara tapeubuet lagée neuyue, barô item nangko. Tapi tapeubuet adalah barang nyan neuyue, tapi lagée peubuet hana tayue, hana neuyue. Dah contoh umpama. Geutanyoe lakukan salat, geutanyoe lakukan kegiatan, geutanyoe lakukan semua sesuatu jih. Lé geutanyoe adalah tayakini peue atra nyang tapeugét nyan, peue atra nyang tapeubuet nyan, peue atra nyang taikot nyan, keberhasilan dengan kemampuan, kesungguhan dan keteguhan. Tanyong lé Abu Musi, "Pajan ka ramé malam nyoe? Malam nyoe ka teunekat kamoe meumeujak." Pakon keujak ék sabe-sabe ikot, nyoe memang ka lé mubiet, kon lagée barokon hana lé mubiet. Itu nyoe mengandalkan sanggup melakukan taat dengan karena mengandalkan kemampuan. Karena tatakat teunaga droe teuh ngon nyan ék tapeubuet. Pikeran droe teuh ngon nyan ék tapeuhasil. Useuha droe teuh ngon nyan ék tatarék barang nyang gohlom troh. Yakin lagée nyan nangkeuh. Meunyoe meunoe jih adalah adak seumayang pih tapeubuet, pakon asé dan ék neuseumayang, di lôn kon lagée gata hana tamubiet, di lôn lôn mubiet. Nyoe adalah seumayang beutôi, cara itikeuet salah. Nyoe geukheun adalah beutôi zati, salah kaifiati. Nyang beutôi mandum Abu Bakri, pajan ka nekat lagée nyoe. Mudah-mudahan lôn meulakée bak Allah ka neubri peutunyok keu lôn, maka ilôn lôn ci tamong useuha. Useuha bak lôn bri peutunyok Allah Taala, peue atra nyang ka hasé nyoe Allah bri. Nyan zati salah, meunan beutôi, kaifiati beutôi nangkeuh. Nyan hinan nyang meurumpok adalah ridallah fima amarah. Tetapi adalah droe jih adalah beutôi, tapi kaifiat salah, nyoe adalah peuluang nyang paleng rayeuk Allah akan neukirém adalah peue neukirém? Neukirém amarah Tuhan, pakon neukirém amarah? Karena bak Allah hana lé sifat halim. Hana kan, hana neupeutheun. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, sehingga lam kitab tersebut juga geutuléh, ureuëng peubuet taat, tetapi bak ujong karena memang dianggap kon karena memang kemampuan droe kon Allah bri. Ureuëng peubuet ibadat, tetapi karena untuk menampakkan kepada ureuëng laén. Ureuëng peubuet seudeukah karena nyan jianggap nyan jiteupeue dan jituri lé gob, seudeukah beutôi, ibadat beutôi, sumbangan beutôi, tetapi nyang salah pakri adalah itulah program kedua, kaifiat. Di Allah Taala that beungéh nangkeuh geutanyoe meunan ketimbang ngon soe macam teuk nangkeuh. Allah nyang peujeuet, Allah nyang bri, Allah nyang atô, lheueh neubri, lheueh neupeujeuet, lheueh neuatô, takheun tanyoe, nyoe buet lôn nangkeuh. Sama dengan tajak hana yum buet Allah Taala mbéuk. Ban hana yum buet Allah Taala mbéuk, sama dengan murka Allah akan neubri ancaman. Karena nyan, ya Tuhanku, bék neubi tanyoe keu lôn. Inilah nyang kira-kira leubeh ahwat geutanyoe keupada halim Allah bak tapeubuet taat ketimbang deungon tapeubuet maksiat. Sehingga geukheun bak ureuëng ibadat hanjeuet leupah dua boh sifat. Pakon? Karena dua boh sifat nyoe neupeugah lam kitab lagée dua boh sayeuep cicém. Siblaih patah ipe hanjeuet lé nangkeuh. Ban dua blaih sayeuep harôh na fungsi. Peue nyang merupakan sayeuep dalam bentuk melakukan taat, yaitu al-khauf war raja. Nyang pertama sifat teumakot dan nyang kedua sifat harap. Peue atra nyang tatakuti, nyang tatakot atra geutanyoe kirém keu Allah tatakot hana tuwöng. Atra takirém lé geutanyoe keu Allah Taala tatakot hana lagot. Atra takirém geutanyoe lé Allah Taala tatakot hana memenuhi syarat, beuyo teuleupah na nangkeuh. Sama dengan begitu lheueh salat beuyo teuh, peue atra lôn takot pat teuh hana beutôi, teupat teuh hana gét, teupat teuh hana adab, lôn takot neutulak seumayang nyoe lé Allah Taala. Demikian pula nyang kedua adalah tatakot barang nyan hana tuwöng lé Allah Subhanahu Wa Taala beuyo. Nyang kedua adalah beuna sifat raja. Peue raja? Adak pih yo that takot hana tuwöng, tapi cukup raya harapan. Mudah-mudahan Allah ngon sifat Rahman, ngon sifat Rahim, ngon sifat Halim, adak pih kureueng-kureueng bacut, mudah-mudahan Allah hana tulak. Adak meuingat keu peulaén beu useuha lam seumayang kira-kira, mudah-mudahan Allah hana tôb buku. Adak pih lagée nyoe hana coret total lé Allah Taala. Jadi atra geutanyoe kirém keu Tuhan beuyo teutakot hana lagot, atra bak Allah Taala beuseb taharab neubi keupada geutanyoe nangkeuh. Inilah khauf dan raja. Karenanya sidang jamaah yang terhormat, salat yang sifatnya aqimis salah bagaikan menyuci benda hissi dengan maun tahirun mutahhirun. Satu. Dan yang kedua, salat adalah istiftahu li babil ghuyub. Hikmah salat nyang aqimis salah, istiftahu li babil ghuyub, dia merupakan kunci, merupakan alat, merupakan aneuk kunci untuk buka pintoe ghuyub. Makna ghuyub, barang nyan jiôh, barang nyan hana deuh, barang nyan padok. Barang nyang jiôh di penyebab jih meubarô deuh. Apabila barang ghuyub nampak, apabila bak tuboh geutanyoe gadôh uyub. Laén ghuyub, laén uyub. Di naleueng akan deuh barang nyang jiôh. Dit na le akan deuh takalon barang nyang ubeuet. Dit na le deuh taeu barang nyang geutanyoe padub. Jawaban jih adalah biqadri, dit na le gadôh adalah menyangkut uyub. Artinya, dit na trang mata geutanyoe deuh taeu, dit na gadôh sakét bak mata. Barang nyang hana deuh tapasoe beuneung lam punggong jarom han deuh, itu karena ghaib, ubeuet ruweueng. Pakon keu jeuet ubeuet ruweueng jih? Lé karena maksudnya na uyub. Toh bukti na uyub, geutanyoe han jeuet tapasoe beuneung lam punggong jarom, watée tajok bak aneuk miet laju jeuet pasoe. Ubé raya punggong han jeuet pasoe droeneuh nanggroe. Pakon jih jeuet pasoe? Hana uyub, mata mantong normal. Geutanyoe pakon? Ka dua goe payah operasi nanggroe. Maka menunjukkan inilah geupeugah, dit na deuh, dit na trang mata, dit na gadôh sakét. Memang lagée nyan ukuran jih. Dit na puléh sakét, dit na gadôh peunyakét. Dit na carông geutanyoe, dit na gadôh bangai. Dit na göt geutanyoe, dit na gadôh brok. Dit na kaya geutanyoe, dit na gadôh gasien. Meunan droe nanggroe, karena bandua pun na sajan nanggroe. Han jeuet tatanyong bak Allah Taala, dit na kaya Tuhan, han jeuet tanyong nanggroe. Hana bandeng bak Allah. Dit na carông Tuhan, han jeuet tanyong karena hana bandeng nanggroe. Meunyoe meunan bak Allah Taala han jeuet peugét bandeng. Tapeugét bandeng sari-sari geutanyoe nyang na bandeng nanggroe. Bak Allah Taala hana bandeng. Peue hana bandeng? Kon bandeng dit na teuga Tuhan, dit na gadôh lapée. Hana jeuet. Dit na iéleumé Tuhan, dit deuh jahé, han jeuet. Pakon han jeuet tapeugét bandeng? Karena bak Allah hana dua peue. Peue hana dua peue? Allah nyang na teuga sagai, lapée hana bak Tuhan nanggroe. Allah nyang na carông sagai, jahé hana bak Tuhan nanggroe. Allah nyang na kira-kira program nyang na bak Tuhan bakri adalah melihat, buta hana nanggroe. Allah nyang na adalah nyang mendengar, tuli hana nanggroe. Jadi meunyoe meunan, geutanyoe dit na brat peungeuh mata, dit na gadôh kureueng, dit na gadôh kabur, dit na trang punyueng, dit na gadôh kle, dit na carông ureuëng, dit na gadôh bangai. Pakon? Karena bandua peue na sajan teuh. Na carông, na bodoh, na kaya, na gasien. Bak Allah hana dua peue, sapeue sagai. Sehingga tatanyong bak geutanyoe, pakon keu jeuet ka kaya? Karena ka hana lé gasien. Pakon keu jeuet ka carông? Karena ka hana lé bodoh. Pakon keu jeuet ka teuga? Karena ka hana lé sakét. Tatanyong bak Tuhan, pakon Allah teuga? Jawabannya, karena bak Allah kon hana lé lapée. Peue cit, pakon Allah teuga? Karena bak Allah hana lapée. Balek peugah sagai deungon nanggroe. Pakon Allah Taala memang kaya? Karena bak Allah hana miskin. Troh bak ujong that, pakon Allah musti na? Karena bak Allah hana sifeuet hana. Itu makna jih. Jadi, lagée nyoe lah dalam akidah dan dalam tapahami kepada Allah Taala, sehingga meunyoe meunan, seumayang nyang model aqimus shalah istiftahu li babil ghuyub. Seumayang nyang ka troh bak tingkat makam nyoe, maka ureuëng nyoe ghuyub, watée nyang ka ukeue nanggroe. Kiban nyang akan teujadi nanggroe. Nyoe bak ureuëng nyoe deuh nanggroe. Geutanyoe han leumah, tapi pakon han leumah? Karena uyub. Di ureuëng nyoe pakon keu jeuet deuh? Karena bak ureuëng nyoe ghuyub, karena bak ureuëng nyoe hana lé uyub nanggroe. Lôn tuan cerita saboh peristiwa nyang kenyataan jih dikheun, nyoe kon riwayat, tetapi adalah nyoe kejadian nyang lôn tuan saksikan nanggroe. Nyang dapat tamaklumi, nyoe artinya peue kon nanggroe. Satu saat, lôn tuan neumé lé almarhum Abu Ilo Tukun nanggroe. Abu Sulaiman nanggroe. Droeneuh nyan tamaklumi salah sidroe daripada ulama Allah nyang saleh nanggroe. Neumé neujak ziarah, neujak kunjong almarhum Abu di Krueng Kalé, neujak Abu neujak kunjong gurée. Maka aneuëk-aneuëk nyang na bak watée nyan, soe-soe nyang na pakat jak, lakée jak bak Abu. Abu mé kamoe jak kalon Abu Krueng Kalé kiban. Neujak. Neuba. Simalam dom Abu neujak bak gurée, kamoe insya Allah meurumpok, sikalon meupat jaroe kana. Hana taturi, ubé na rayeuk beliau nanggroe. Teungoh beungoh neutanyong lé Abu, "Pajan neuwoe Teungku Lhok?" Lhok Tukon makna jih. "Pajan neuwoe?" "Teungoh beungoh Abu, meunyoe na idin Allah Taala beuna doa Abu." "Poh padit?" "Poh 8 beungoh nanggroe." Ngon geudapui nanggroe, kon ngon moto, mantong jak geudapui nanggroe. Sebelum thon 65 nanggroe. Neujaweueb lé almarhum, "Bék neuwoe Teungku Lhok geudapui poh 8, nyan geudapui gob." Habéh lé nanggroe. "Pajan cit lôn gisa Abu?" "Geudapui poh 11." Geutanyoe ka awai ka tasiap-siap dari poh 8 keu poh 11, hék pada preh tunu geutanyoe neumé nanggroe. Pakon? Bahasa Abu hana tamuphom nanggroe. Bahasa Abu meukalé hana muphom nanggroe. Tapi almarhum Abu Hidayat Lhok Tukun that muphom nanggroe. Muphom nanggroe. Hana woe poh 8, woe poh 11. Lewat, ka lewat Padang Tiji keunoe nanggroe. Geudapui nyang jak poh 8 rhot nanggroe, geureubong ban saboh rhot luwah keudeh nanggroe. Neukheun lé Abu Teungku. Nan teupeue geutapui gob bunoe, nyan geutapui gob Teungku. Nyan kuyueb. Droeneuh nyan lagée-lagée neupeugah, bék neuwoe geutapui poh 8, rhot, hana peugah banyoe Teungku. Tapi neukheun bék neuwoe geutapui poh 8, nyan geutapui gob Teungku. Nyan phon bahasa Abu. Geutanyoe hana muphom, tapi almarhum Abu Ilyas Alue Seukot muphom. Nan teupeue geutapui gob neupeugah lé Abu bunoe beungoh, na nyan geutapui gob Teungku. Jadi jih meututoe Abu ék muphom. Seucara bak geutanyoe neupeugah lé Abu, Abu geutapui gob. Ah, keuh tapike mungkin karena geutapui nyan rombongan ipo itu nyan. Kon geutanyoe mandum hana jeuet ék umum. Nyan nyang ék muphom bak geutanyoe Teungku. Tapi meunyoe kheun geutapui gob, droeneuh nyoe pih muphom. Nyang bahwa kon geutapui awai-awai, geutapui rombongan. Hana jeuet ngui. Nyoe geuyueb. Nyan kira-kira taneuk kheun peue meucéh Saidina Ali, nyan pat bika tadeungoe. Nyoe kon cerita, kon lôn tuan deungoe riwayat. Lôn tuan turut serta Teungku. Inilah kira-kira bahasa yang terjadi. Dua Teungku, yang merupakan cerita, lôn tuan hana ikut sertakan, tapi adalah masmuk daripada lisan-lisan gurée. Neuziarah lé almarhum Abu Alue Seukot, Abu Krueng Kali, neuziarah bak almarhum Abu Labu Haji. Golom lagée minyak jinoe nyoe bebas na jalan, pihak rakét lé likot krueng meudua lé Abon. Geutanyong lé Abu Krueng Kali, lôn tuan jak lakée idin. Abu, lôn jak gisa u Aceh Putra Raja Teungku. Ah, meudeh bék Abu woe uroe nyoe lé Teungku. Pakon cit, Abu dam dua malam teuk. Bah lôn woe. Adak jeuet bék Abu woe Teungku. Ah, kana. Neuwoe cit Abu Krueng Kali. Troh keunoe payah gisa keudeh lom. Hana jeuet jak ié rakét ngop Teungku. Peunoh ié ngon rakét, hai teuh rakét payah jak Teungku. Peue neujak beuet? Leubeh Abu Labu Haji ngon lôn Teungku. Nah, ikat lé lom Teungku. Kheun Abu Krueng Kali, leubeh droeneuh jih ngon lôn Teungku. Artinya droeneuh jih deuh neu-eu nyang buat, ié kreueh, lôn tuan hana deuh keunan Teungku. Ha, nyan model nyan. Bék teuka-teuka Saidina Ali sagai nyang bunoe, na ureuëng jinoe, jinoe pih hana kureueng Teungku. Nyoe nyang lagée nyoe beuntuk, inilah as-salatu, inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Nyang meunan hana jeuet keu ragu, takot peugah Tuhan na teugah padé seb jai. Ha, nyoe nyang model nyoe salat, nyoe ureuëng nyoe tanha anil fahsya wal munkar. Bak geutanyoe pakon? Lagée droe kheun, hanya barô na ié tahirin, mutahhirun hana bak geutanyoe Teungku. Seukiran tausahakan mutahhirun, maka deungon sendiri jih. Cuma patoh jih leubeh, ék jeuet jieb, ék jeuet rhah ija, mantong terima kasih geutanyoe Teungku. Seukiran meukeujép, jeuet ngui, nyan nyang ka teusah Teungku. Taneuk jieb pakri, jeuet. Taneuk rhah ija, jeuet. Nyang gohlom troh bak tingkat, peugadôh najih ngon peugadôh hadah Teungku, seumayang geutanyoe. Meunyoe taneuk peugadôh pakri, ya, minah laju tok, bacut teuk Teungku. Nyoe adalah kon benda usaha. Juga di dalam kitab geutuléh Teungku. Taufik dia itu ada jenjang. Jenjang taufik satu, dua, tiga. Satu, dua usaha, tiga itu penghasilan. Teungku sekalian, tingkat nyang ka troh bak geutanyoe cerita bunoe kon nyoe meululu karena meurumpok taufik. Ék bak tingkat nyan han ék taék, karena nyan adalah soe nyang ka neujok taufik lé Allah. Taufik jih na jenjang. Meunan na jenjang neupeugah lé ureuëng po jih. Nyang peugét kitab sibagai po tasawuf neupeugah pih lagée nyan. Keutimbang tapatéh ureuëng peugét kitab ngon geutanyoe nyang hana muphom kitab, that payah tapatéh po kitab. Pakon, ipeuteubiet Honda lé Jepang jipakék atoran pakék lé Jepang. Ipeuteubiet Honda lé Jepang, tapakék atoran pakék lé geutanyoe aneuk miet muda jinoe, hana cocok Teungku. Ploh kaca sampéng, ploh likot, ploh dumpeue Teungku. Hana cocok. Pakri cit adalah meunyoe jih peugét atoran, atoran jih taseutôt. Mudah-mudahan taneuk jak jarak ka ditangieng lampu likot, na likot moto Teungku. Tapi nah nyan pakri. Alèh nyan ipeunah talikot, ipinah lapék nyan pakri. Bék ipo leuhop iboh lé awaknyan. Jinoe teuh ujeuen jiikat teuh plastik, keupeue ka ikat, bék ipo leuhop, nyang kana keupeue ka boh. Sama dengan cara geutanyoe Teungku. Jadi sama dengan di jih adalah leubeh ahli di awak jih tukang peugét, karena nyan po jih. Kitab, dalam kitab tasawuf, po tasawuf. Meunyoe geutanyoe talinteung ngon po tasawuf, kira-kira payah tapatéh po ilée ngon ureuëng laén peugah Teungku, beurangkasoe jeuet asai kon po Teungku. Lam kitab nyan geutuléh, buka Teungku kalon, cit dalam teubuka, kalon dalam kitab Hikam Teungku. Meunan geutuléh Teungku. Taufik itu adalah jenjangnya dua. Dua itu wasail, satu maqasid. Maqasid bukan usaha. Maqasid itu adalah penerima hasilan. Nyang memang wasail nyang usaha nangko. Wasail usaha nangko. Meunyoe wasail usaha, geutanyoe pula neureuteuek nyak peureulée boh reuteuek nangko. Boh reuteuek hana peue pula nangko. Nyoe lôn pula boh reuteuek, keupeue lôn pula boh reuteuek, ngon iteubiet boh reuteuek, habéh umu tanyoe han iteubiet nangko. Pakri cit tapula aneuk reuteuek, iteubiet boh. Tapula aneuk drien, iteubiet boh drien nangko. Bék peukira kira-kira tapula boh drien, ngon iteubiet boh drien nangko. Kon nyan nangko. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, peue cit geutuléh? Wasail dua. Yang pertama ilmu, nyoe bak sufi nangko. Yang pertama dengan ilmu meurumpok salah saboh daripada tanda untuk ka meurumpok taufik melalui meurunoe ilée. Yang kedua adalah amal. Lheueh na ileumé, amai. Kiban nyang ka na ileumé, kiban nyang ka na tapeubuet lagée ileumé. Hasil daripada ilmu dan hasil dengan amal ilmu, nyoe geukheun adalah maqasid. Meurunoe laju ilée, kiban haleue, kiban hareuem, kiban nyoe, kiban jih. Alheuh nyan amai lagée meurunoe. Meuteumé ujong jenjang jih nyoe maqasid. Maqasid nyoe Allah jok nangko. Kon geutanyoe peurunoe nangko. Neupeugah lé Rasulullah bahkan dalam hadis, "Man amila bima alima, allamahullahu ilma ma lam ya'lam. Man amila bima alima, allamahullahu ilma ma lam ya'lam." Soe nyang tem peutimang, soe nyang tem keureuja, soe nyang tem patéh lagée ileumé nyang ka na, neupeurunoe laén lé Allah Taala ileumé nyang gohlom na. Nyan peurunoe kon lé urusan jak meudagang nangko. Peurunoe kon lé masalah tahôi ureuëng bak rapat keunoe nangko. Jak keunoe nyak lôn peurunoe tanyoe, kon nangko. Peurunoe jih sagai nangko. Peurunoe ileumé, peurunoe cara amalan. Hasil nyoe adalah makin nyan atra meuneukat ileumé ka na, peudong seumayang ka cukôp, meuteumé atra nyoe peue meuteumé adalah istiftahu li babil ghuyub, ini natijah. Man tahôi teuk nyoe malam nyoe jak keunoe untuk peurunoe ileumé baten mandum nangko. Hana peue peurunoe nyan nangko. Peue peurunoe ileumé baten katanya atra troh tameurunoe. Itu ilmu suki. Ilmu nyoe ilmu suki kon ilmu nutqi nangko. Meunyoe ilmu suki hana peue nutqi nangko. Muphom ilmu suki nangko? Dan neupeurunoe kiban keureung bak ureuëng hana peue tapeurunoe, hék hai teuh muphom. Tajok capli saboh geukam. Ka geurasa nyan ban keu nyan meunan keureung meunan doh nangko. Jadi sama dengan taseumeubeuet bak ureuëng tapeubuet kiban keureung nangko, hana peue peubuet nangko. Meunyoe tapeubuet ureuëng tapeusaho, tapeurunoe ileumé, tapeurunoe keureung, tapeurunoe mamèh, bak teudong abéh watée nyan nangko. Pakri cit tapeuturi, nyoe capli, bak ujong keureung. Sidroe keupeue galak keu mamèh, nyang payah jok saka. Lheueh tajok saka lé boh ié, mamèh hana payah mita, troh keudroe, jép yub rop nangko. Lheueh tajok capli jipéh boh lam kuah, keureung troh keudroe nangko. Nyoe tarupah ureuëng jak peurunoe keureung nangko, keupeue nangko. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, beginilah tulisan dalam kitab Hikam nangko. Nyan Hikam po tauhid nangko dan po tasawuf. Troh nyoe ilôn mupeurunoe keureung, mupok ngon po kitab nangko. Mudah-mudahan bahasa nyang lagée nyan meutuléh lam kitab beujeuet keu pedoman bak geutanyoe nangko. Meunyoe na ureuëng pakat peurunoe keureung, dah hana tajak pih jeuet. Meunyoe geupeurunoe pat iduek keureung, nyan tajak deungoe. Geujak peurunoe pat iduek mamèh, tajak deungoe. Neujak keunoe nyoe peuleumah keureung, peugah keureung, hana peue peugah. Karena keureung capli dan mamèh saka zuqi. Artinya kon nutqi, perasaan, kon bicara adalah bicara kata-kata. Karenanya sidang jamaah yang terhormat, ahli that ureuëng jameun nyoe geupeurunoe pakri, geupeugah dua peue sagai, yaitu ilmu dan amal itu adalah nutqi, sedangkan meuteumé troh bak tingkat istiftahu li babil ghuyub ini adalah zuqi. Nyan po kitab meunan geupeugah, tajak paksa droe deungon pakri, nyoe ka teulewat daripada po kitab nangko. Kesimpulan, yang bahwa salat dengan iqamatis salah beda. Bagaimana beda salat dengan iqamatis salah? Bagaikan beda antara ma'un tahirun dengan ma'un tahirun mutahhirun. Ma'un tahirun sepantas dia sudah bersih. Adalah yang bersih ini hana geukheun ureuëng hana seumayang. Tapi meunyoe ma'un mutahhirun adalah ié ka jih benda ka gleh, huköm ka minah. Sama dengan seumayang ka na, tetapi hikmah jih han jatuh lam maksiet sudah ada. Troh bak tingkat nyan, untuk troh bak tingkat nyan kon barang usaha. Tetapi nyang tausahakan adalah ilmu kiban seumayang, kemudian amal kiban tapakai ilmu nyang ka lheueh tameurunoe bak seumayang. Mudah-mudahan allamahullahu ilma ma lam ya'lam. Mungkin demikian kesimpulan, mudah-mudahan menjadi pertimbangan dan perhatian. Terima kasih. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.